Sir, kisa swkang 12 Takarjola constituency o, nwngbo khoroksa a jagani MLA rokbo wngwi phaikha. Tabuk BJP bai Tipra Mothani choprok laimani tabukbo thak laiya kho. Case rokbo wng laikha, bike rokbo tukhrup laikha. O situation no twiwi nwng tamo kaisa message rwna muchung ba tamo bo? Violence eba bulai toklai o belai kheno selengmani kok. Karon violence begets more violence, hates begets more hates. Obo chwng jotono sio. Rajniti khaina thang tini o rajniti no kitingwi nai. Botwi unrest toiri wngmani, bulai toklai wngmani abo kunu borokni kahamni bagwi wngya. Kunu hasteni kahamni bagwi abo wngya. Abo teibo jwngjal srishti khlaio. Borokni je tong kwchangno nosto khlaio. Bororok naio tong kwchang, borok naio kha kwchang khe tongnani, orthat peaceful tongnani, obono chini public rokni naimung ebong sanmung. Chwng jara politics khainai rok, jara chwng rajniti thwngnai rok, borok abono uansugwi rajniti khlainai rok. Je chini Takarjola simi kok ya, hasteni kwbangma jagano abtwi gotona wngo. Election no twibo swkango chwng nukha je Donpur tei Bosonagar je assembly ni by election. Aro bo haino bulaikha, toklaikha. Phatarni borok thangwi kunu kok kwrwi je sasok dol, je BJP dol, borok kaham kheno sio je borok state o government tongo. Sasok gusti borok. Kintu tangwi phatarni borok thangwi maya hwnwi nai election commission sajak. Election commission chubana bagwi nai police arokha doptor tongo. Tei haste haphango BJP tei IPFT sorkar se tongo hwnkhe bahai khe Bisramganj ni borok aro thangkha. Khe abo borok bai sangbadik rok bai hwnthung sadharon borok bai swngjagwi sai mankha je abo beng Bisramganj Choriram ni borok tei kubun jagani bo tongo. Khe sasok dol teibo sotorko wngna nango, borok peaceful khlai chwng election. Orthat borokni onukulo phaikha, borok elected wngkha, thik ase. Over confident tongo. Abtwi ni hwnkha hwnkhe tamni bagwi a jagao bohiragoto borok outsider rokno talangwi nai nirbachon no prohoson khaina naikha. Tang election no capture khaina naikha. Tangwi missed, ekta borokni wngkha thani o wrong message rohorwi nai nirbachon no joy jukto wngna muchungkha. Public jano naio, public jano vote rwo, abtwi khe poribesh kaham twinai by election no, election no jiti phaikha hwnkhe abo teibo hamkuk borok credit mankha mo. Yes, BJP ni ruling government ni somoyo, BJP ni party power o tongmani somoyo, Tripura rajyo o by election wngmani abo hai shanti, abo hai peaceful election kuno haste o wngya. Tripura no sobse kaham kuk hwnwi a credit tangwi BJP nana muchung ya. A credit tangwi tini IPFT pho nana muchung ya, sorik dol o tongwi. IPFT rok bo condemn khainani dorkar tongmani. Borokni sorik dol hwnphano borok ekta nitigoto o, adorshogoto o, ekta certain, tamo hwnai issue o tei borok to ata dwngle. Borok sa nangmani mo election chwng bo support khlai hwnphano je gotona wngkha abo durbhagyojonok gotona, dukhojonok gotona, oprotishito gotona, abtwi rok kintu sama nukya. Aborok chini o democracy o belai kheno democracy under threat. Democracy no ekta, tamo hwnai, kobor mani ekta gotona hai wngo abo, ba chehara wngo abo. Tei chwng jotono gonotontro no bachirani bagwi le kok salai. Komo khe to gonotontro bachiya. Somaj bipodo kwlai tongkha tabuk. Thik onurup no je Takarjola amchaio je 11 tarikh o je rajyoni je BJP ni haphangni je president ebong minister Shukla Charan Noatia soho ononno je rank and file BJP ni je Jampuijala program khaina thangphuru o je gotona wngkha, abo belai dukhojonok gotona. Ebong a gotona o sabo swkang yak rwkha, sabo gotona no suru khlaikha, abo bortoman je sorkar tono niropekho bhabe todonto khlainai abo sasti wngnai. Motha da khlai, IPFT da khlai, BJP da khlai, Congress da khlai, na ono kunu dol da khlai, abo find out wngthok swkang. Sorkar o tongle, BJP to. Hwnkhe nini police prosason tongo, abo todonto sapikhe je borok rok aro gotona jorito tongo. Suppose BJP bini gonotantrik samung humung rajniti exercise khaina thangtwibo jodi Motha bada khlai tongkhe Motha chaya wngnai. Ang Motha leader phano abo ang chaya wngnai. Kintu abo Motha da khlai khlai abo to swkang find out wngna dorkar tongo. BJP swkang Motha bai walainani bagwi planning khlai thangkha, BJP chaya wngnai sasok dol tongphano. Borok abo hai ta khlaina wngthung. Niropekho todonto naio abono. Niropekho todonto naidi ebong khlaidi, khlainai jara gotona o culprit, a culprit no nini ainanuk bebosta nakhe hamo. Shanti shringkhola srishti khlai nangnai. Abono kitingwi nai tamo wngkha. Chini gorib bororokni kuno mote kosto khlai Tiprasani nogo bwswk rang puisa tongkha ba? Bebsa banijyo khainani bagwi, bwsano school tunani bagwi phano, nijini personal jatayat ba yang yang gurinani ba thangnani, laisunani bagwi nai kosto khe bike rok pailaikha. Boithe bike nosto wngkha norok joto sangbadik rok sini. Abo to khub kostoni rang bai bike paimani, kostoni rang bai nok swnam laimani. Kebo ahoto wngkha, khna kha je tamo marble da hwn na jal tabis da tong, abo bai se koklaikha hinwi khna. Abo jodi kuno khoroksa borokni nogo mokolo thang nangkha khe, mokol tamo wngkhamu, bokhorogo nangkha tamo wngkhamu. Ei je jibon hani je omok o jiniso proyog khlaikha hwnkhe no wngkha wngnai borok thwi mano hwnwi si tongo hwnkhe tei abo khlainai thang. Jekunu party phano abo BJP phano khlai thung, Motha phano khlai thung. Ang kobona muchungo ekjon raijoni khoroksa samung khainai hisabe, ekta politics khainai hisabe, ba ang ex MLA Takarjolani hisabe, raijoni borok Rajeshwar Debbarma sini. Ang joto all political party ni leaders and workers, activists thani obono onurod, peace maintain khaina. Nini, nono nini samung hum bai se jonogon hamjaknai. Hwnkhe jonogon hamjakhe vote ni bisingtwi vote pass wngkha khe development activities khlai. Borokni hamkrai, human value no uansugwi nai, borokni upliftment bagwi chinta bhabna khlaina dorkar. BJP bo teibo responsibility kwbang borok jehetu ruling government sasok dol. Abono borokni barti responsibility borok yago tongo. Abono kendro khlainai ang khnakha BJP ni prakton elakani mondol sabhapati ni nok swbai laikha. Miya khna phiru kwtal poito abo thaklaima kwrwi. Miya bo haino chini Mothani khoroksa borok nok swbai rwlai kha phu. Ei je tabuk je attack, counter attack, ei jinis wng tongmani abo belai kheno dukhojonok, belai kha khamani kok. Ang kobona muchungo, Takarjala amchaini borok, prai hasteni joto borok, all political party leaders and workers rokno, please abstain from exercising violence. We must restore peace and tranquility for all round development. Obo wngkha sobse importance ebong priority borokni thani o tongnani dorkar. Nwng ekjon leaders, local MLA hok, rajyoni minister hok, joto borok responsibility nanani banda je borokni value, borokni hamkraini bagwi, elaka hamkraini bagwi nai. Prothom condition wngkha peace, o peace kwrwi wngkha khe chini leadership o tongmani chini kunu meaning kwrwi, abo meaningless. Sir, tabuk kwbangma lukurokno Tipra Mothano twlwk twlwk komornani digi thangwi tongkha hinwi public rokni khugo achai tongkha. Obono rwksawino thangnaio press meet khaiwi Tipra Mothani TSP bo haino kagwi phaikha. Kwbangmano, joto lukurokno saimano nwng khoroksa bubagrani political secretary, haya khe ba high level ni report rok joma rwnani bagwi nono daityo bo rijak kha. Tipra Mothano teibo kwrak khlai kuchugo tei kwrak khlai chapnani bagwi. Aroni bisingo TSP kagwi thangnai Sridam Debbarma o kokno saka, Tipra Motha o executive body, central body khajakyani bagwino Tipra Motha kunu discipline kwrwi kha hwnwi je kok achai tongmani, o Tipra Mothani je omo hai wnglai tongmani bo nini omo hai view hai khe ba tamo kok phirokmung rok tongnai sadi. Sridam Babu tei Dinesh Babu song Chandan Tripura. Jotono borok dophani samung khainai, dophano tisanani bagwi jotono yapri sewi politics o phailaijak. Right from student movement, joto TSF background. Sridam Debbarma bo General Secretary post hold khai phaikha. Later bo ADC ni executive member bo wngkha. Chandan Tripura bo General Secretary. Jotono belai kheno dophano hamjaknai borok. Dinesh Debbarma bo dophano hamjaknai borok. Tamoni bagwi borok kha o belai kheno kha belkha ba kha o belai kheno dukha duwinai tini TSP. Je TSP thani ADC election ni swkang je Tripura ha Progressive Regional Alliance hwnwi nai bubagrani chaitumung bai jotono kha bera lainai, Tiprasani cause, Tiprasani survival existence bagwi nai thansa mani yagulo tini ADC o power o phaimani yagulo assembly election ekta important election mankha 2023. Tabuk 13 jon chini Mothani MLA tong. O borok je kha koinai tabuk je revive khlaimani abo. Chwng taisa uansuk lainai postmortem khaina nangmani. Borokni o samung omo hai wngya twi bahai khe khlai khe hamkuk, abo chaitokma nangmani. Abo jotha jotha babe, thik thik babe abo palon khlaijak. Abo bubagrani wngtwi bo khlaijakliya, kubun leaders wngwi bo khlaijakliya. Hinkhe kisa misa borok je party ni samung humungo election ni pore je samung humungo nokhorliya wng tongmani, abo khe chini mokolo phailai phaijak. Jotono saimankha. Onono chini jara Tipra Mothano hamjaknai across the state, nini Dharmanagar tei Sabroom ni borok bo nukha. Tangwi chini Sridam Babu samung humungo nokhorliya. Tangwi tini Dinesh Babu samung humungo nokhorliya, party ni activities o kwrwi wngkha. Obo kintu chini knowledge o phaikha. Kintu borokno bahai khe dolo teisa continuation khainani, samung khe unitedly samung khainani, abo jotha jotha bhabe samung khlaijak. Aboni khlaijaknai ekta nwng mano je borokni je point hisamani raise, je Central Executive Committee ba CWC ba CEC, abo chini party dago. District, block, abo bo dismantle ba abo dissolve khlai khibjakha. Hwnkhe aborok chini gap tongo, party ni weak point. Aborokno chwng bahai khe chari talangnai, bahai khe kaham khe talangnai, abo oboisoi chini joto rank and file chwng thansa khe samung khainai o jora tabuk. Je tabuk chwng saimano party no chwng teibo ups and down tongo political party o, crisis phaio, politics party, jekunu political party o, a jorao chwng abono overcome khainani bagwi nai je jinis khaide tongo, tabukni Tipra Mothani joto rank and file abo chini bhabna khlainai. Party no bahai khe bini asol je destination, bini asol je target o talang thangmanai abo the present je leadership tongnai rok abono sobse uansugwi nai samung khainani banta. Ar jodi chwng khainani chaitokya hwnkhe ba chwng uansugwi samung khlainai rwngya hwnkhe, hwnkhe to chwng saimano je kaham kaisa ni result tongnai, hamyani kaisa result tongnai. Borok naio tabuk Tiprasa rok je hopes and aspiration je Mothani thani bo tongmani, Bubagrani thani bo je hopes and aspiration tongmani, abono chwng teisa rejuvenate khainani, abono teibo strengthen khainani, abo tabuk o time o chwng abo uansugwi chwng kam khainani. Tabuk je nwng je kok samani Tipra Motha durbol wngkha ba wngkha wngkha, abono ang tabuk pot saka nini thani ang bagwi sagra. Chwng to tabuk chini dol kaham no hinwi ma tongo. O dol no bahai khe naithogwi talang thangnai. O dol no bahai khe teibo shoktisali khainai. Abo to chini uansugwi tongmani tabuk jora. Hwnkhe tabuk policy strategy samung hum bai no to chini party ni bhobishyot ni kok san. Jekunu party ni abo. Congress wngthung, BJP wngthung, all party. BJP hapang bahai khe sorkar o phaikhe taklai. Sana thangkhe to 40% se vote maya, haiphano se borok government o phaikha. A kind of strategy, policy, a jaga chwng jara birodhi rok maliya. Aboni bagwi second time BJP government o phaikha. Democracy o je rule tongo, je system tongo, a system o borok chini chwngno mesenwi no borok sorkar o hapango phaikha. Karon chini oro wngkha 60 seated assembly, orthat state. Hwnkhe o jaga o 31 je MLA jidi phainai, aborokno government form khlaio. Abono riti niti, constitution ni, election commission ni kok, bai Indian ni parliamentary democracy ni system ni kok. Kaji borok tabuk government o phainai number, boni yago tongma bai borok government o phaikha. Chwng tabuk opponent party, sobse major opponent party wngkha Tipra Motha, 13 MLA twinai. Chwng opponent party hisabe chini bhumika tongnani dorkar. Chwng power monger wngwi lab kwrwi. Onek borok power monger. Montri wngnani bagwi ni kobor chakha to wnglak bwle. Montri wngnani bagwi kobor chakha to nwng election swkang ni BJP atak wngkha. Tang wngliya aphuru. Minister chanani kobor wngkha aphuru tang wngliya. Tabuk montri ni bagwi chwng rajniti khlai kokta. Party tabuk alaino tongo a kok samaya wngkha hwnkhe chwng bulungnai. Public no chwng tatal samani khlainai. Montri wngnani bagwi nai sorto tongkha chwng thangwi mano montri. Chini aim tamo ba chini Greater Tipraland separate state. Separate state rwnani khe tamo montri jesphano montri yaphano tongnai montri rwi bo chwng thanai ta. BJP se bai chwngno invite khlaikhe chwng definitely respond nai. Chwngno Bangladesh, America, Pakistan chwngno dabi riya bwle. Tabuk to 2024 ni April ba March, April jora to BJP sorkar tongla hapang tongo. Ba February jora kaham kheno borok tongkho. Ha? Ka o February jora o borok jodi chwngno serokom scope, serokom chwngno respect, respond, joto kisu political weightage rwkhe, political importance rwkha hwnkhe, tamni bagwi chwng BJP bai le chwng yar khaiya tongnai, political alliance wngya tongnai ba. Chini santai chini naimani wngkha chini borokni existence survival bagwi. Gobo only je India government o je tongo, je kono party tabuk tongo BJP, ulo tongo party phai ulni kok. Chwng hai ukolok bosong, ukolok klaijak bosong, downtrodden people, downtrodden people, downtrodden nini, chwng ekta, tamo nai section, wngkha a borokni upliftment bagwi nai, a borokni existence survival bagwi nai, je party chwngno assure khlaio, a party bai chwng election ba political understanding ani bo jagao abo obstacle bada tongla. Kaje a perspective naisigwi chwng jodi serokom babe political development tong hwnkhe, on that case chwng tamni bagwi BJP phano wngthung, Congress phano wngthung, jekunu party bai chwng thangwi mano. Karon chini interest o, chini borokni community ni interest o chwng a jaga chwng ma wansai. Kintu interest kwrwi o chwng a jekunu politics o understanding mano abo wngkha chini self center ni bagwi, self interest ni bagwi wngmani kwlainai. The public abono judgment khlainai. Public thani no sobse bichar bole last to, gonotontro to, democracy politics o to. Tini ang MLA wngnai, khwna MLA kwrwi thani borok kwrwi khe nwng jesa phano nwng chirikhok di MLA wngna muchung di, montri wngna muchung di. India ni parliamentary democracy system ko public, jonota, jonota je di tongo, abono. Sir, tabuk nwng jehetu public hinwi samani, o public jonota no tabuk swngwi tongo, Tipra Motha tamoni bagwi kwcharo gap wngwi movement khaijakya, andolon khaijakya, Greater Tipraland ni issue no twiwi. Tabuk kwbangma lukurokno haino kok sai tongkha, constitutional solution da na Greater Tipraland da na direct fund na interlocutor, tamoni bagwi confusion khaiwi kaisa khe kaisa sanya, omo hai khe lukurok kok achaimani, oro nini kok phirokmung tamo tongnai sa? Chini sanmung to abo chwng jonogonno joto program, joto meeting no saka je asol naimung chini Greater Tipraland mane Indian Constitution ni Article 2 and 3, separate state jate statehood. Abono kitingwi nai tei kaisa technical word bai chwng sao je constitutional solution. Constitutional solution tamo ba a bisingo no tongo. Hospital o hwnwi sao ba, hospital tamo tong ba medicine, hospital tamo tong doctor, hospital tamo tong. Borokni hamya chayano hamrwna bagwi hospital wngo. Constitution solution ni kok bahaino constitution je tongo Tiprasani hamkraini bagwi tongo. Aboni solution, chini Tiprasani je solution, rugini je solution tongo, doctor hospital o, hospital o kendro khlainai. Thik totro Indian Constitution o khe tongo. A solution no chwng way out kwma khainai discussion ni bisingtwi. Chini sanmung existence survival to number one phaigrao separate state no, statehood no. Aboni pore nwng jokhon political final step o thangnai, tokhon nini Tiprasani naimung sanmung jodi kwrwi hinkhe tokhon se nwng hinsinai je sanmungo sanliya gwja hinwi mansinai. Tabuk jorao je ei je technical word no chwng onek borok confusion. Tangwi nai separate state sanmani ba Greater Tipraland tamo constitution solution sa. Ekjon ekjon ek rokom bekha rwnai expert. Siphano chwngbo hakhe bekha rima tongo dao. Kaje chini naimungno target o thangnani hwnkha khe no compromise, political right time o chwng right decision manna. Right time o right decision. Jemon cricketer rok thwngnai rok baino right time o bo soka buna bagwi soka rima khe bo soka rima nai. Right time o soka rima hwnkhe abo soka ri nwng ball phano wng thanai, out phano wng thanai. Thik time o timing miliwi nwng samung ma khainai. Abo bo chini jara rajniti thwngnai rok, jara thwng kwrwng hwnjanai rok, borok right time o right decision nai politics ma khainai. A jaga ang bo including khoroksa. Hwnkhe policy making o team tongna nangnai, khela o jemon team tongma hai, a team o jodi player rok jodi thik thik babe right place o right man rijak riya hwnkhe a khela defeat wngnai. Jekono party abo, in case of Motha, in case of BJP, in case of Congress, all party ni case khetre no abo projujjo, abo applicable je right man right place o oboisoi placement wngna nangnai. O khela jitinani, game no nwng painani. Sei babe all party chwng abo set up ma khai. Chini bisingo tabuk Tipra Motha je fight khai tongo, Je kok rok dabo jonota rok ba bibhinno borok confuse khaio. Opponent party rok to sanai no. Bibhinno kok sino sanai confuse khainani bagwi nai. Obono uansugwi nai jonogon no sob kisu bichar ma khainai last o chini appeal tongnai. Tipra Motha da bo chesta khlai tongkho. Constitutional solution bisingtwi Greater Tipraland bo wngkha hwnkhe, constitutional solution sawi jodi separate state wngkha hwnkhe, abo a separate state wngla wngla. Constitutional solution twi sawi na ono kisu tukha se nang hwna bwla. Nini asol chwla bwsa naima bo chwla bwsa maliya tangwi bwrwi bwsa. Or tangwi bwsa chokrai thangkha. Kokta, ei somosto kok proshno ni bisingtwi phaio. Gabon bagwi no chini patient dorjo bo kisu jora tongna nangnai. Ar dol ni bisingo sobse important wngkha unity, integrity, abo maintain obossoi khai nanglainai chwng. All rank and file, grassroot theke top, bottom theke top, jotono chwng abo understanding bisingtwi politics khlai khe a political party agami dino ekta borokni je naimung, a naimungno chwng phunugwi rwi mannai, chwng tubui rwi mannai, jotono successful wngnai, jotono credit wngnai, ar credit nanani bagwi chwng jodi uansuk tongkha khe chini bisingo sobse wngkha intactness, unity, abo sobse swkang kok achaio ebong kok phaio. Tipra Motha o kwbang lukurokno bubagrano nasigwi phaimani. Tabuk bubagra chairman pod yakarwi, Tipra Motha to yakarya, chairman pod yakarwi je bairao tongwimani. Kwbangma lukurokno swngwi tongo, bubagra se o jaga kwrwikha, chwng tamoni bagwi o Tipra Motha o bwkha baijak, nogo aswk laijak, omo hai khe comment rok bo phaio chini channel rogo bo. Oboni kok phirokmung tamo tongnai sir nini thani? Bubagra to chairman pod yakarwi nai, chairman post kwrwi khe ani tabuk kwtal plenary session o declaration. Aboni pore o kok achaikha onek media rok bo swngkha, press conference rok bo swngkha. Bubagra poriskar bo saphikha je ang chairman yakar phano ang mothani sadharon borok no tongo. Mothani dolono ang khoroksa leader. Aboni bo chwng sudu Tipra Motha simi nukya, Congress o bo chwng nukha. Hai da? Sonia Gandhi president phano Sonia Gandhi Congress leader no. Rahul Gandhi Congress ni president phano bo Congress leader no. Motha until unless bo teibo kaham khe sposto khe saya sak to bono chwng hinwi manya bo mothani leader se. Bono centering khaino Tripura rajyo se tabuk thansa wnglaio. Gabur tei confuse ta wngdi tabuk jorao. Ar tini jora to bo kunu somoi saya ko ang Tipra Motha bai kunu gok kwrwikha tai link kwrwikha. Tipra Motha bai ang tai kunu ang gwdalma kwrwikha hinwi saya ko. Until unless bini statement abo hai khe riya sak porjonto. O kok samani abo, jara kok swngmani abo ba kok achari tongnai rok abo meaningless ebong baseless.